ithumli kalāshilāk eina COVID-19 hina ithumli saikora, okathui saikora ngaphit kahaina. Kha hi marāranglagala shanaobingli, kathāda shanaobingwui mirin kharing kharak hi kathāda leisākhala, violence against girls and women kaji hiwui maramli kathema kathānbingna kaphā chitharan, pandemic alungli kakazā akha shanaobingli violence samphang kahai leipapamma da hānga. Globally, 243 million shanao, kala shanao naoshinao hibing hili abuse sāmi kahai, thāda singkhareng mi kahai, nguida shichin kahai, kala rekkakharek samkaphang, kachot kachāng samphang hi kapai maningla, okathui hili research sālaga, o phākhuilaga chotchāngda khalei shanao hi 243 millions case samphanga da hānga. Kala shanaobing hili kathāda hithāda abuse sāhaokhanang da kaphā chitharan, athumli ngateihāng kahaiya mi akhana rālaga athumli singkakhareng maningmana, maningla abuse kasā maningmana, kha ali nganaipamda khaleiya intimate partners bing, ali nganaipamda khaleiya, awui boyfriend na ka, awui amangarāna ka, shimkhurna ka, shimshangna ka, maningakha awui ot sāda khalei awui boss china ka, awui colleague na ka matheimana. Hithāda shanaobingli harass kasā, abuse kasā hi kapai maningla samphanga da hānga. Kala hiwui alungli report kasā, ili ana harass sāya, iwui colleague pa hina, iwui boss na, maningakha ili ikharanala chipata, o iwui in-laws bingna ithumli singkharenga, harass sāya, kaji kathāda saikora hi ithumli report sālu kajiya, ithumli legally ithumli mayāda khaleina yang kha 40% mangna athumli ngachon khavai kala report kasā hi samphanga da hāngko. Chieina aja mimao COVID-19 hi eina ithumli lockdown sāngasak kahai atam hitharanla, khi sākhala jiakha, violence against women hi, kala domestic violence hi chungsangmeikharā haowa da hānga. Shimli narkapam eina maleishinglokra, thāda akharana apreivali sakmeida, chotkhangasak, singkakhareng, maningakha hithāda shanaobing hi shimli pam mamanlaga awui shimkhur masānala ali rekkakharek hi kachungkha samphang ngasaka kajiwui case la samphangda leiya. Kachieina kachikathā shanaobingli harass kasā, kachikathā shanaobingli abuse kasā hi leida leiakha, hibing hili call sālu da helpline wui center kachungkha shomihairara, chi athumna access masā, kachungkhana access masākapai leihaowa ji, kaja office close sākahai, mi makhaleiwui eina shanao kachungkhana hikathā complain sākhavai access makasā shanaola chungkha samphanghaowa da hānga. Kala school shunghao, ithumwui office kathāthā, kala permanent eina ot makasābing, ngatei ngateida company kateiteili ot sāda khaleibingwui otpamla kachungkha shungmi kahaiwui vang eina shanaobing leila masāpaithu, thangthangwui yorzā samphang khavai pheizatda khalei, ot sāda khalei shanaobing hila kachungkha ot masamkaphang tungli athum hi chāmsangmeihaowa, athumwui darkar kasā chi suitam chungmeikharda masamphangpaithuwa, kala athum hi vulnerable sāhaowa ji. Hishong vālala pheisā samphangpai leiakha akha sāsāla athumli chipat kapai, athumli yansā kapaiya apong chungmeikharda samphanglaga athumli exploit kasā hi kachungkha samphanghaowa da hānga. Kala chiwui tungli ithumwui society li maleisālala shanaobingli force eina hithāda phuthui khangasak thāda hila kachungkha samphanga da hānga. Aja hithāda okathui saikorali hithāda shokda khalei atam hitharan ithum activist akha sāda, kala chithāda harassment samphang kahai, exploit sākahai shanaobing survive kasā mi kachungkha leipapamda lei. Chibing survivor bing hina ara akhon shokda khalei hi, ithum shanaobingli yansāpana phalunga, ithum shanaobingli chipatna phalunga, ithum chotna phalunga da akhon shoklaga vaoshokda khalei hila, chuilāk eina vaokashoka akhonla tarākha shāda lei da hānga. Chieina hithāda vaoshokda khalei, sifuda khalei, chotda khalei, changkhreng milaga singda khalei shanaobing kachungkha okathuili leida khalei hi theilaga, sei shanaobingli violence, ithumli violence against women kaji hi ngasām ngasaksei. Ngasām ngasaksei jiakha ithum hi shanaobing hi ili marāzimna, nali marāzimna, iramli va khikha mathāmana da, kasai kapampaiki kaji maningmana da hānga, kha shanaobing hi khokkha sālaga, kathāda ithum violence hi ngasām ngasakshi khala. Violence kaji eina, apāng eina, kapher kathing eina ngaphitlaga kasā chimang chili violence maningmana da hānga. Akhon chuilāk eina vaoda khalei apreivana, apreivali agaharana, o mayarnao akhana shanaoli, hithāda akhon chuilāk eina vaoshoklaga khamatui chila, aming, ming phor phāphālaga kakharar hila violence wui ayur akhana. Shanaona, nawui matikla, shanaona chi sāpaila, shanaona chi sāngayila, kaji thāda tui hi eina tangda violence li zangda khaleina ya. Kala, kachithā mayarnao akhana khi ot kha masātheiakha, shanao tākhameina, na chi masāthukmara, kajiwui tuiphok thāda hila violence sāra da hānga. Panglāk eina akhon chuilāk eina vaokhami hila violence na da hānga chang. Chieina violence ayur hi kachungkha ithum shanaobing hi shimkhurwui alunglila, society wui alunglila, shanaobing hi masamkaphang maningmana, samphang shonda khaleina. Da violence ya law nala mamayāmana, yang hiva ithum saikora, as a human, yang treatment chi ngaraichā eina equal sālaga okthuisei kaji hi ithumwui law nala ainnala khamayāna yang. Achonthang date 10 li, 25 November to 10th December hi eina tangkasang thangwan hina Human Rights Day na, hili poster kapihaida leira yang. Chieina ithum saikora human jiakha mayarnao mang hina mikumo maningmana, shanaola zangda khaleina. Chieina human rights violation, ithumwui mi akha sālaga mi akhali rights makhami, rights masamphang khangasak hi mamayāmana. Chithākhameina women rights violation, women rights violation is human rights violation. Yang, nana shanao akhali law ain kailaga nana ali shichinda leiakha na human rights violate sāda lei, na chi kaida lei kaji ithum maphaningmana. Ithum pava human jiakha mayarnao mangwui ningli phaninglaga shanaobingli, thangkachida shimli pamda khaleibingli, changkharengda khalei, thangkachida shimli khararlaga tui eina pet pet matuida khalei shanao kachungkha leida khaleina. Ithumwui hi masākhangayi ot maningmana da makhuimana, kha shanaoliva mayarnaova matuipai phalunga kajiwui rights chi leiakha ithumwui society wui alungla chi leida khaleina yang. Chieina, thākha ithum hi, hikathā shimān ngasaksa kha ithum investment tarākha darkar sāda lei. Kala leaders kachungkha, shanao leaders, mayarnao leaders kachungkha kasem darkar sāda lei kho. Chieina hili ishi Tangkhulna machuklaga ithumwui shanao eina mayarnaobingli ngarai kaja mashunmisei kaji chitharan, ai, ithumwui ngashanna, ithumwui tradition, ithumwui customary law na chiva mamayāmana da kathing hi tarākha leihaowa. Chieina hi complicate sālāka, ithumna chi demand kasā chitharan complex la sālāka. Law shongnava equal rights, property rights, nao saikorala mipaiki kajina, shanao mayarnao makhaimana, akhalila, akhalila equal rights hi miphalungki kajina da law nava, ithumwui ainnava recognize sāmida lei. Kha ithum shong, ithum khalattawui local li khaung chitharanna, ithumliva customary law, traditional practices saikora hina masilaga ithumli mangsi kapai apongla kachungkha leida leiya. Chieina ithumli equal rights hi masamphangda leidalei. Ithum Tangkhulva aruila hi tarākha mamathukrangda, kachikathānava ningli ichichā experience samphang kahai chieina ningli mei chuilaga khaleila leidalei. Kha khipāli vāngasanra, kathāda sāra, khi sāhaora kaji chila mashoktheila leida khaleiya inaongarā, ithumwui ngasotnao kachungkha leipapamda leiya. Aja Manipur State li khayang chitharanla pandemic lockdown hiwui alungchang hilila Meitei mang, Manipur alungmangli ishi Tangkhulliva report masamphangmana. Manipur alungchangli shanao kayākhali samshatmihaira, kayākhali tukmihaira, kayākhali tukhai kasā thāthaira. Yang mi akhawui mirin hi i khalattawui, mayarnaopa chiwui kaphaning ningkachāng ungshungkhuiser kasā thāthairala pera maleimana kajiwui apong eina, Shanao naoshinao kachungkha, preinao naokhavaibingli eina tangda, akhara ring sozatlaga zatda khalei preinaobing eina tangda, mayarnaona gang rape sāmilaga, naoshinao mapung maphārang kajibingli eina tangda, zingkum shini chishatwui naoshinaoli eina, shanaobingli samshatmilaga, chungkha case shokda leiya. Mai, Ukhrul district liva, chi matheimana, ithum tarākha matheimana. Kha, ithum Tangkhulva kathāda jiakha, nali chipatmihaila, nali yansaimihairala, ithumva shimkhurpana, he, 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 khom haiya, ayar mashokngasaksa, da, kafa milaga, lupā thing kayākha naokhala mihairalaga, kafa hailaga, mashokkhangasakmi tarākha lei. Ithumli abuse kasāra tarākha leida leiya. Kha ithum chi maphongshokmana. Yang, khiwuivang, yaruina, yaruili hāng phongshok kahom hāvaiya. Yaruili hāngkha nawui amingla zakshivaiya. Jihaoda, thāda kafa, kafa, kafa da leihaoda, ishi Tangkhulliva rape case maleimana, ishi Tangkhulliva chikathāwui kachipat, yan kasai maleimana kaji hi, ithumwui ningli phaningngasakta. Kha, kachangkhat ithum case study sāda phāvāsi kajiva, kachungkha leisāra kho. Chieina, ithum shanaobing hi aware makasā masāpaimana, ithumla hi makhayang masāpaimana, shanaobingli, shanao kayākhana ngathumda chappamda lei, shanao kayākhana ngathumda ning sāzarlaga pamda lei, shanao kayākhali miran mashun chi masangphangla pamda lei, achonthang cham, achakum changna iwui khongnainao akha, iwui khongnai akha chi Tangkhul kho, nao shanao mang leiya. Avāva chi Tangkhulwui kathāna akhalāka. Shanao maleilākmana, mayarnao maleilākmana, a thikida kazāda pet tungli leida khalei atam chili, ashi shimlui katbingna tālaga, thaklāk eina Imphalwui shim hi ishili miphungra da kapilo, kapilo, kapilo da, ali pressure tāmi chang. Mipā chi thinanai leidalei, hospital khuivāuki kaji atamlila, mavāranga shoi sālu da ali pet tungli rāhāngda leida. Apreivalila pāngkā kathā sāya, naongarā apreiva ngarā chaplaga pamla chi athumna theikhami maningmana. Aramli khaleiya shimlui saikora awui shimlui katli mihaira. Ara Imphalli shim sākahai chi, chieina tangdala milu da tākapo kho chi. Mayarnao makhalei chitharan, shanaobingli kachipat. Yang, property rights, shanaoli makhalei hi ithumwui alungli makashok maningmana, shokkapta leiya. Chieina, hikathāda saikora phaninglaga, kala ithumwui alungli shokda khalei saikora hi report makasāna kachunghaokida, Tangkhulva kashungshuna, Tangkhulva khikha mathāmana chi maphaningasei. Hikathāda hili ithumna ot sākhavai ithum shanao leader, mayarnao leader, activist ra, leadership ra, kasem hi darkar sākahaina. Politically, socially, economically, educationally, ithum shanaobing hi mi leilala, khipākhali mashichinkhami. Aja hili leida khalei, ani kathum mang sālala, rāzangkahaiya ngalānaora zangda lei kho, ina athumli matailāk eina identify sākakhuina. Khiwuivang khala jilaga, athum hi potential sālāk kahaiya ngalānaobing manga. Kha ithum yaruinala, shanao khalattanala, athum khipākhala da identify masāla, leadership wui vang chance la, tarākha maleila, mamila athumli thāda pamngasakda khalei thei kashivamlāka. Athumli ithum recognize sāsa, semsa, leader la sāngasaksa, avangarā ithumna aja kathān chi akhama athumna back up, back sāsa kaji hila hāngngailāk haowa. Chieina, ajawui thot hiya, we are generation equality kaji kho ajawui ithumwui theme hi kum kachida mida khalei ithum thot hiva ara ngaraichai okthuiki kaji thotna. Chieina na i hina champion sāki kaji. Na i hina violence against women kaji hi tangkhavai, kasāmkhavai, ot kasāwui champion sākhavai ithum sāki kajina ina tarākha hāngkhavai da leisai.